место. Майн Кёниг. Мэйн Кёник английскай ыраас хааннаах атыыр 2016 сылга Краснодарскай кыраай 711 диэн сылгы иитэр заводтан атыылаһыллыбыта. Саха сиригэр 2016 сыл балаҕан ыйыгар аҕалыллыбыта. Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кооперативын көрүүтүнэн-истиитинэн тренер Осипов Дмитрий Семенович дьарыктааһынынан алта сыл эҥкилэ суох этэҥҥэ сүүрэн кэллэ. Элбэх күрэхтэһиилэр, сүүрүүлэр кыайыылаахтарынан буолла. Родословнайынан була аҕатынан хайаан бу Майншап оҕото биһиэхэ аҕа эригэр суох диэн. Осе Россияҕа батыр оҕолоро көрдөрүүлэрэ үчүгэй диэн. 16 күһүн кэлбитэ. Онно кыстаан баран уон ол же кыайбыта. 2017 Ил Дархаҥҥа бастаабыта. Ол Манчаарыга эмиэ бастаабыта. Мен бу Мэйин кониге Дмитрий Семенович Осипов тренерэ 2016 сыл күһүн аҕалбыта. Онно ыҥыран күһүҥҥү 1200 метрэ үттэбитэ. Бастакы үһүрүтүн онно үһүйдүбүтүм. Онно онтон 2017-ҕэ Брызгала Василий диэн бырааппыт үһүйдэр этэ. Кини рейтиҥҥэ Хааска үһүрүүлэргэ үһүйдүбүтэ, Ил Дарханы кыайбыта. Оттон мин Манчаарыга Чурапчы улууһун көмүскээммин Онно үһүйдүбүтүм мейин куньяттан Чурапчы улууһун хамаандатын атын тренер Дмитрий Семенович Осипов этэ. Онно кыайыы өрөгөйүн билбиппит. Онтон манна Лээгигэ кэбиппит. Лээгигэ Брызгала Василий үһүйдүбүтэ. Онно бу мейин коник төрдүс үһүс буолбута. Онтон ча 2018-тан олох бүгүн бүгүн дылы тохтолоох үйдэ дьоммула. 18, 17 сыл күһүнүттэн миннээн уже. Онон тыл мейин конь тэптэ охтордо диэн олох биир да кини тугуттан түгэн оҕа. Мейин конник олох туга. Характер олох сетері амнаас. Ити боксаҕа ин кирире тохтой Оо, итиннэ олох киһи тугу да күүппэт. Хороодо бэйэтэ киирэн барааччы диэтэ олох. Онтон бу хүрүүлэр кэтэн көрдөххө кини маны үксүгэр ортотугар ин сылдьан баран ити финишка кэлэригэр хитэн ааһаччы итиннэ ити кини бэйэтин майгыта дуу эбэтэр эн оннук тутаан дуу? Оо, ити кини бэйэтин үрэр истиилэ бу холобура Ото хатах кинини дьарыктыыргыттан холобура биир да курукка үһүйдээнэ кини хара маннагыттан да үһүүрэр хайыыр онтон бу туотай хата уһуннук дьарыктыгын оннук икки да курукка үһүүрэр олох химията бастакы куругар олох кини бастакы химия сылдьыбат онон химир иккис үһүс сылдьан баран икки курукка баран иһэрин биллэ да иккис куругутта уже бэйэтэ бара. Бу кини Мээнэ ылла даҕаны сүүрбүт ат буолбатах, Мейн Коник. Кини аҕата Майншафт бу республикаҕа да буолуда, бүтүн Россияҕа бу Майншафт оҕото олох аҕыйах кэлбитэ. Олортон мин билэбин оттон биир уола Палех диэн Россия президенин бирииһин кыайбыта. Бу Россия ат сүүрүүтүн биир саамай улахан бирииһэ буолар. Уонна буолла биир оҕото Мономах диэн Россия дербитин кыайан турар. Ити аҕыйах оҕото кэлбиттэн инник улахан көрдөрүүлээх бу мейн конник туохтара убайдара диэххэ Палевтаах ким Мономах. Онтон мейн конник туох тугунан кинини улуу диэххэ сөбүй? Кини буллаҕына биһиэхэттэн ат сүүрүүтүгэр 2400 метрэ классическай дистанция дииллэр. Хөп 2400-кэ аҥаардас скорость эрэ буолбатах кини именно бу дистанцияны тулуйан тэтимнээхтик кэлиэхтээх. Үгүс сылга именно ити дистанцияны тулуйбат. Онуттан биһи элбэхтэ көрбүппүт кини именно кэнники пятисотка дииллэриттэн ат үрдээччилэр бары. Ол пятисотка үрдээх үрдүк үлэлээн элбэх кыайыыны ситистэҕини. Мейн коник. Холобур, бу мин турар билигин Бэрдигэстээх ипподромугар 2025 сыллаах Манчаарыга ыытыллыбыта. Онно бу суол чэпчэки суол диэн аатырар. Бэрдигэстээх гына. Арыый кырдал буолан, кытаанах буолан, манна холобур былырыын Мэйин коньяктан үс иһэ кэллэҕинэ баһыыба диэбиттэрэ. Ол гынан Мэйин коньяк скораһын эмиэ көрдөрөн турар. Кини эмиэ скоростаах. Аҥардас дистанционнай эрэ буолбакка, скораһынан эмиэ үрдээх туох, үрдүк ханнаах диэххэ, Мэйин коньягы. Былырыын буолла манна именно кини Эрбен Бас кэнниттэн үрдээх олох күүстээх составка иккис кэлэн турар. Бу буллаҕына Мэйин коньяк скороһа эмиэ сөптөөх бэйэтэ атаҕа түргэнник быраҕан түргэнник сүүрэр качествотын бэлиэтэ. Бу кини скороһа буоллаҕына ийэтиттэн өттүнэн кэлбит туох диэн сыаналыыбын мин. Бу ийэтин аҕата мистер Проспектор диэн. Бу Америкаҕа бэйэтэ национальный рекорд олохтообут сылга. Именно скоростка. Саха эригэр бу тоҕус сааһыгар лыһыйбыт маннык мейн кони курдук ох ох оҕотоҕун иһин этем дьыла аха эрин легендата диэн. Кини кинини кытта бу спид старт үрдүтэ үстэ бастаабыта. Манна тугунан аахтахына результатынан кини призовой место таҕайах буолар. Мейн конинга диэн курдук буотах. Манна эрдэ тохтообута. Ити тренерин билэҕин Дмитрий? Тренер Дмитрий кыра эрдэҕиттэн билэбин. Дмитрий Осипов. Брат Туох диэн кини туһунан? Кинини туһунан туох диэхпин оттон улахан мындыр уол диибин. Кыра эрдэҕиттэн аҕата бокуонньук эмиэ ылгыннан үлэлиир этэ. Ол сылдьан наар кыра сылдьан нааракка сыстыбыт киһи. Онно билигин бэйэтин тугун олох ситэри баһылаабыт киһи диибин. Тренерскэй тугун. Онон улахан туохтаах киһи. Билигин даҕаны баайы диэн эдэр киһи буолла. Отон бу жокейтан эмиэ улахан тутулуктаах буолла. А жокейтан эмиэ тутулуктаах. Жокей оттон ити Анатолий Куличкин кытта бары бииргэ үлэлииллэр. Ол кинилэр бары хамаанда буолла. Хамаанда кытта бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөллөр, бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэйдик туохтууллар. Хамаанда аттара бары биирдэ онно үлэлээн итинник наһаа үчүгэй коллектив онно үлэлииллэр. Уолаттарыттан хайгыбын эрэ буолла наһаа үчүгэй. Наһаа куруук кыайаллар, үөрүү-көтүү онон оннук. Мейн коник улуу сылгы легенда. Оннуттан биһи Амма дьонун эргэтин сылгыттарын ааттарыттан оттон биһиги үрдээн убаастыыбыт, ытыктыыбыт уонна киэн туттабыт. Ол курдук тоҕо эттэххэ биһи Анатолий Куличкин биһиги күтүөппүт буолар Аммалар. Онон биһи хитимниибит уонна Николай Афанасьевич биһи коллегабыт бэйэтэ үчүгэй баайы эти ФКС тэриллэннэр Мейн коник курдук биир үчү биир улуу сылгы Чурапчы улууһун ааттатта диэн мен холобура сыыспатым буолуо дии саныыбын. Онон биһи махталбытын этэбит Чурапчыларга куруук кэлэннэр биһиэхэ маннык элбэх дьону аҕалаллар. Мин холобура федерация быһыытынан мейн коник кэлэр буолла даҕаны толору буолар. Биһи ипподроммут ол онтон хорох чааһа улах Чурапчылар кэлэллэр. Ол ата тугу этэрий? Кинилэр мейн конигы таптыыллар, кинилэр ат сүүрдүүтүн таптыыллар, кинилэр ат спордун таптыыллар. Онон махтал буоллун Чурапчыларга. Хаха хирдээх барыта билэр сылгыта. Бу Чурапчы улууһун хамаандатын сылгыта, ону федерациятын, ону үс төгүлүн бу Саха Республикатын хаамай үрдүк улахан наҕараадатын бирииһин Ил Дархаммыт кыайыылаах буолбута. Мин коньяк курдук сылгылар кэлэ турдуннар, Чурапчылар кыайа турдуннар, бүгүҥҥү күн Чурапчыларга таһаарылаах буолла. Биһиги мейн коньякпытын бүгүн улахан спортан атаарыыга бу Амма улууһа үрдээ үчүгэй тэрээһин ыыппытыгар биһиги Амма улууһун бары администрациятыгар ас спордун федерациятын президенигэр Руслан Ильичка ити истиҥ махталбытын тиэрдиэхпитин наада чурапчылар. Оттон мейн коньяктын этэргэллэ бу Чурапчы эрэ киэн туттубатах. Бу саха эрин киэн туттута. Киэн туттар ата онон маннык оҕуруттан кэлбит ат, омук ириттэн кэлбит ат биһиги сахабыт сиригэр тайыс условиятыгар эмиэ үрдэ үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөр эбит диэмит биһиги сыаналаатыбыт уонна оннук же дакаастаатыбыт. Оннуттан этиллибити курдук бэйин коню бу улахан спортан атаарылынна ол гынан баран кыахтаах буоллаҕына кини ситэнникитин тугу эрэ көрдөрүө кыра хүлүлэргэ диэн биһиги баҕаналаахпыт. Махтал буоллун бары ат сүгүрүйээччилэригэр. Денежный сертификат. Лучший жокей за многолетний опыт, за многолетний труд в сфере конного спорта. Жокей Мейн Коника Анатолий Куличкин. Мейн Кёник Саха Республикатын саамай улахан күрэхтэригэр Ил Дархан бирииһигэр 2017 сылга бастакы миэстэ Жакей Брызгалов Василий. Бу бириискэ 2019 21 сылларга бастакы миэстэ Жакей Куличкин Анатолий ылары ситиспитэ. Кини сүүрдүүтүнэн Ил Дархан бирииһигэр 2018 сүүрбэ сылларга үһүс миэстэ буолбута. 2022 сылга төрдүс бириистээх миэстэни ылла. Лээги Кубогар 2017 2022 сылга үһүс миэстэ, 2019 сылга бастакы миэстэ Жакей Куличкин Анатолий. Манчаары оонньууларыгар команднай күрэхтэһиилэргэ 2017 сылга Үөһээ Бүлүүгэ бастакы миэстэни, 2021 сылга Бэрдьигэстээххэ иккис миэстэни ылан, Чурапчы улууһун хамаандата бастыҥ көрдөрүүлээх тахсарыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. Мэҥэ Хаҥалас баһылыгын бирииһин 2018 сыллаах хаһаайына, бу сыл республика государственноһын күнүгэр анаммыт саҥа талыллыбыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев олохтообут бирииһигэр иккис миэстэни ылбыта. 2020 сыллаахха Дьокуускай куорат ипподромугар 2000 метр дистанцияны 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэнэн кэлэн Саха Республикатын рекордун олохтообута. Мейн Кёник 2017, 2019, 2020, 2021 сылларга уопсай сыллааҕы сүүрүүлэрин түмүгүнэн республика бастыҥ сүүрүк ата ааты ылбыта. Мейн Кёник Саха сиригэр кэлиэҕиттэн барыта 32 төгүл официальнай сүүрүүлээх. Онно барытыгар бириистээх миэстэҕэ сылдьара ураты ситиһии буолар. Кинини дьон-сэргэ ат спордун сэҥэрээччилэр ытыгылаан, убаастаан, оҕонньор диэн ааттыыр эбит буоллахтарына, ат спордун тэрийээччилэр, ыытааччылар, бу спорт көрүҥүн пропагандалааччылар ат сүүрүүтүн историятын дьиҥ-чахчы билэр, сурукка-бичиккэ киллэрээччилэр этэллэринии, Мейн Кёник Саха сирин ат спордун тыыннаах легендата.